Dilolostro YouTube channel laha hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela hi bombisa ririmi rero. Producer ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President Hlavu the Gupta a tlhambukeriwa hi nhlahla kumbexani njombo ya xiyimbeleri Benny Mayengani the President. A swi tiva leswaku ri tanihi ntolovelo eka Gaza nqambi leyi loko yi karhi yi nyanyula ntshungu yi nyikeliwaka hi timali i xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Kambe swivoni swi fika swi humelela ni le ka Hlavu the Gupta hi siku ra 23 Nyenyankulu kwala ka lembe ra 2024 eka The Calabash, laha ku lonjiwa album ya Hlavu the Gupta leyi nga thyiwa leswaku ri Cerebos, laha hi nga vona na yena hi nkarhi lowu a karhi a nyanyula ntshungu a karhi a phakiwa timali kumbexani ku nyikiwa timali hi nkarhi lowu a ri exitejini ku nyanyula ntshungu. Leswi hi swi tivaka swi humelela ka xiyimbeleri Benny Mayengani the President. Kasi u tlhela a avelana na hina ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha nga kombisa leswaku ri Funcom u n'wi hoxeli mali ya ku ringana R2,000 a kombisa leswaku i mali ya Cerebos, and Cerebos i album leyi a ha ku yi humesaka. Hi ta tsundzuka leswaku ri Funcom loyi a nga tshama a xava album ya Benny Mayengani the President hi R5,000 album leyi a thyiwe leswaku ri Jesu. Se u swi endli nakambe eka Hlavu the Gupta hikuva a n'wi nyika R2,000 a kombisa leswaku i mali ya album ya Cerebos. Se swi tikomba nga Hlavu the Gupta ku va a karhi a tirhisana na xiyimbeleri Benny Mayengani the President, tin'wani ta tinjombo ta n'wi tlulela. Hi ku na loko mo languta Benny Mayengani the President i munhu a nga kusuhi swinene na swikhulu kumbexana swikhokho va mutsenga. Se na Hlavu the Gupta na yena u kumeka a ri kusuhi swinene na vakulukumba lavawani lava nga na butsa, lava nga na timalumuni ta vona. Se hi ndlela leyi na yena u kumeka a karhi a weliwa hi nhlahla ro ralero kumeka a katekisiwa hi tin'wani ta timali. Mi ta va mi karhi mi wu vona nkandziyiso wa Hlavu the Gupta loko a karhi a katekisiwa hi mali hi nkarhi lowu a karhi a nyanyula ntshungu, laha a karhi a lonja album ya yena leyintshwa leyi nga thyiwa leswaku Cerebos The Calabash. Leswi hi la ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ya n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini, leyi i channel ya n'wina ya ka Gaza.